Karabiang long along PGR VGR along dia long ki do tuma phan tharli nang je phan notice pipon elo. Long nit KSA head branch lapen KARS ing long phwaro tum Karabiang long arata phan kachuru. PGR lapen VGR along aron pen ki do tuma phan tharli pon pu ke pang dak jok votar lang sora tum aning karong cepak lang pon. Ingdeng thom kebra hini Karbila meramai kapaman pon je phan ka chisik ka cedang ke tang lu pusi tirika mamai phu surya rong pharpen pachini pon. Aprang se birta kelara do anaphan kardom bajirlo kardom non birta than je bang sami o jang terang pi non arju ikha birtang tonpe. Yang long kheruni mate phelang pi PGR VGR long ki do ke be ke chia su ang tan pen ke wang atuma phan tharli nang ji pu pen ke dam tang thang ni phai kre phwarni KSASDC youth front atum chisong pon chisong det pen hem ka chewang hot arni kang sampor phai phora minute thom ke ba por melom phelang pi long RNSS atum towar ton koksi Karbi atuma phan areng hu pasu pondo la so lama putha Karbiang long angkang prek jam hawara long ki do party dhorom la pen song alam chi pu pin pen Karbi pulote isivet okvi isivet pupen Karbiara datum thur paksi air set prong set pen kache song asai deng pondo lapen ke dam tang thang ni phaing ko yarni tim Karbiang long pen chinglok Karbiang long along rat chari hamphang song ke do an dipu arboretum conference hall along chingwai ponlo laso ka chingki ka chingwai hot PGR VGR long lia long aron repen ki do tuma phan anthar le vekpo lapen PGR VGR long li angkang ar lo ke do SGB GB phan ki hok alo do an phan than lapu pusi KECCM Dr Tuliram rong hang pen ning je pon atengsi dongka mukam revenue circle ke parlo PGR VGR angkang SGB GB lapen phuloni revenue circle ke parlo PGR VGR angkang SGB GB atum an phan ar pupen ing than pon etlo Lasong si PGR VGR angkang along ki do atum anaphan tharli vek pupu lam je parai pon atingsi thang ni phai inkoira isiar ni ke tharli ji phan notice alu pangdak pon elo Thang ni phai inkoira isiar ni Karbi lochar ya song long nit head branch lapen KARS ing long phwaro tum chilangsi Karbi lochar ya song long nit head branch sa hemalong phirang kia mai kang ni kedam thang ni phai kre phwar ni nijang Karbiang long Kupili constituency Kheroni mati phelang pia long PGR VGR long lia puthak KSASDC youth front lapen KNCA dongka long chisong det pen hem ka chewang boma por hot Kheroni charia lia long KSA ari suatuma phan kibe ke chia suatum teng khengdon si Karbia ri suatuma phan areng hu pasudun lo la so puthak adai ke dove ka tuma phan sodak pen insai nang jila pen PGR VGR long aron re pen kibe ke chia suatuma phan tharle vek nang jipu Karbilo charlia song long ni daru la pen Karbiang long swarlo suamai KARSE atum pen arni hon the thipin pen kache song che patir pi pongsi BJP Congress APHLC ASDC la pen hamphang song ke doan rabdet ke doan che tudun pen kache song dun Take a pot, Karbilo charlia song long ni daru la pen Karbiang long swarlo amai ing long pho arwa tumpen singhasona radatum kachurupon. Long live, Karbi people, long live. Lapen Karbiang long Autonomous Council CM Dr Tuliram Ronghang lapen team Karbiang long atumpen ke tharle mati eviction asai ke claim pon thekapot Karbilo charlia song long nit head branch amai phu Jiten Singnar lapen Karbiang long swarlo amai inglong phoaru kongchun bang phi sika bepi atumpen kachuru pajirpon ahin penali tu kana chok kakela puno litu kedatang Karbiang long ni tudura lagi kalau kita cini pun masuk ke songlo stabil itu kan tapi acerapen non isi ini nanti itu na hebat lo basila itu kadu kabe Karbiang long marah pastamin itu mahin pastamin kacuruji apa sih ini hal sedang pinjam itu mana kan lalu itu pilih kedatang arni ko anu nih pastamin itu basonding sibet itu juga lah non itu masuk ke song lo pakai itu kalau bisa ning si pet pen itu apa itu ning si pet pen itu pen join nih itu stami cetek lo lah sih itu kiwa lang arni stami kalau kabe Karbi yang belum arah
ning isi pet pen do kaya a sentiment pen litum party cipupe song cipupe pen kaci song plus so ning kang sam ke theglong pen seping na litum has tame ki wangi langar ni stabe la puso si litum ching room pen ning si pet pen ci song tu ko si ci song tu nang ko si litum ma hen pasami chuni rilo la pen kaci rus tame pajilo litum tahun si hai Dr. Tuliram Rohan alang listame litum karbia kemang litum karbiang long arar karbi alang listame nak pasi tahun dulu napen land and revenue IM make hai amorsing tisu alang li listame body dulu lasi litum karbi lu cari asong lapen litum karbi soro amai ahin listame kado kabe APHRC BJP Congress ASDC pencenglok kaprek political asong lapen KSA pencenglok kaprek hamhang asong pastamin litu mahin pen kacurulo lasino kiwangi lang litu karbiang long las non asong kan samri itu keji ukali lasi kiwangi lang arni stabe litu ansose kacito ningi sigat pen titulu kacisong lo potilitu lasi litu kiwangi lang arni stabe la pucirap cito ningi sigat pentuna usin litu kini langsung hujai resamin katu kawe karbing longarat atau nitum sing hasonarat konstan nitum pasti pon office along nilitum ahem pia bedat pasami nilitum adang litum long acerabdun langsung karsapen dan nilitum alang litum ning kang sampajero napen kado kawe karbiang longarat an setame kisungdoan pustame ningi sipen kaike kace songra peji kaike ningi si dora peji dorom cipupe parti cipupe pen na puson akace song jong si doverji posono berate kaddo kabe karbiang longarat an kaike ningi si ke dopen kace song peji basilitum kaike cisi nyanji na pelitum plan setame pene kisungdo berate la puson kei cipupe dorom cipupe parti cipupe pin pen itum kaike la puson kace song itur pakji karbi tampe karbi puce matha pen itum kaike ta kace song tur pak prote kichun jia sai isom tage pusini ke mathadam rasi itum along jong silapu tur pak pen karbi te karbi pu kace song along alang itum tadi kidun pen ini tuhan kai kita akace somalong doan ko setame ake hai KEC kacari abang kubangki CM IM ake hai MC ake hai tum postame ini tuhan kai ke ang ke Japon ba ini tumulong kai ke kacerap ke do tapos son eke cerap ike papleng dun bulote ini tumalang itumhan ningkang sam kadok kawe kalbiang longarat pasutami dolo nasino ni prang pasami lapuan susi nang kaseradan tege basalang itumanta putot non gerang MP election pasami lapusom nang si ceraper patalang itumta ko non putot MP election na kahaya basalang tum angring dopo basalang itum pasutami lapu kaike heya parman dongri parman talang itum kaike kiasle tumnong kaceradun do program de alang litum ta alang litum ang hoy pen kaike ke do biaji pansi litum ta ning do dunlo lapen Nijang Karbiang Long Lakhai Si Duaramla constituency ke parlo vote hat langso towar krong plialong ke dam tang ni phai inkoyarni vote hat langso radatum ningkarong cepaklangpon bangso ningkarong ka cepaklangpon laki ajak dingploy pen Karbia radatum Akim mangason PGR VGR along aron ripen ke dua tumapan tharli nang jipu pen kacesong ponalong ke ECCM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen lam kacedon dunajok vothat lang suara datum aningkang sam ningkarong cepaklang ponrinti borthol pen great sontimong karbilong ria birta alam bang ke ditum kici ke pia sudopik lang ilitum long pine cilang selet puta kali anta alang ditum illegal pensi dobom along le long la so long le along jong si litum karbi tum get le pilo ya thate li pangasuning ridun kangtu non la so kebon kangkir pen arnisi pen kardun long ta ilitum do o somar tum exam to long le puta kali
alam tadu la sinon la ilitum bange choropar piglo alang li Dr. Tuliram Rong Hang Phan asona decision lapen tim Karbiang Long angton politician case itu angton atum decision to celang pet penaso si solution ke ban thek pore choropar piglo lasi non laso solution ban bet pen ko an ajak ding ni lage bang jok ta chin nelang ilitum bang legal process pen sidami la bangke lasi ilitum bang non kar i bangke ratatum ing sam jin pen dolong te ilitum akar bitum lapen non laso ke bon ilitum ingkuda prang te ilitum kayason beha bepar kacuklem tum do ilitum along lasi laso beha bepar klem te pen ilitum kering our side avidata hajak tum lasi ansu se prabjing pen ingkupon popusi li pen chuni Borjan MEC constituency ke parlo rong thilua long ingdeng thom ke rahini Karbi lang mera maya maipi non ke wang ji thang ni phai ingkoi rahini pen ingkoi ra pho an alira lon pen kapaman ponje phan chisik chedang ke tanglu pusi dirika mamai phu surya rong phar pen nang pachini dun thang ni phai ko rahini ni pen mangke ingdeng thom ke rahini Karbi lang mera mai ingkana sek ame adu poni pot masir bangso kisik kedang kirang sot an kini tum cisik sedang long lo dulang kedore popi pen central committee pada kiri pia tum nang pingkhat last si kacingwai pen pangda ko nang pingkhat teng pen nang tum itu bang aro proxy sosial apat aruarim pen bang duji longria mai pen duji pura soteng sini tum kedo ketha kadim tathik kilo aso teng si hala so phaya teng pen phang sini tum chukijun aso namungan tadi tum kiri kalan ang ton mek lah itu kecil dulu tapi an part ame kaprek hala lalu hi ke phadu sudah tum han kedu ke thak da ke pang pen heng lok tin nang ko dap thelahan tan tum kisi kedang dulu lah lang dam elo ni punang de dak nano ning ding kong ke brahini kan sekame ke du phan ke kecil ke ketang posom pen sin tu guys thelong lah masih Lapen labang so ki kim kerang along sitami arong sai cherap dong si tangka ke dam unang jadim sitami dam unang ni detlu pusi thanpon lapen hana sonamung sitami lapuson nang ka cherap donatum duu pusi ningjepon lapen kachuro sitami pajerpon pen un terilipen ke bang boson ben lo dak social work ke klem boson ben si bang sedang klem lo ke penangan hem ki kim pen ceng lok lahai aliralon ke dokan ke klem ke dam an kamelang itum arong pensi murira phai dak tu sumaro kajang lo ba saratum kan bang klem lo kasi lahai ke klem pen penangan mane tangka ke pedam nang uji podim tame si kijoy ke long pono so haksi mo pen pobom ke chuku yuna phantame ke ongdung dak ke bokre arong atum yang lihan kemana hand kiri penceng log bong hom tang ho supi tang ho lebih rasanya kak bako arbuhan tame kasih cak dulu langsung nitum sila son hantu tang ho hantu tang ho lahai tan nitum di senang son pokok lahai tan dak kasih cak pen menang kali poposi aja cisi bintang saja lo masih lasi Karbiang Long arat ke doan labang so Karbi lamer maya maipi lamer lam chong kaching honarat ke doan alira lon nang chipi dunji lapen nang chitudun et jia phangsi pherangki along pen tirika mamai phu surya rong pharpen chuning ripa dopon hidipi pen sarpin podiso Karbi Long ria birta lalu non itu kacuning ria bang ke Karbiang Long arat kumapan Karbiang Long penangtan kedua Karbi tum lamer lam chong kaching hon abang ku bang doan tame hala aruari melong ba long ria me long penang bun ke bang atun ke bang lo la penang ang tan tum same na tum apor cipi ben dak anisibak nang citong dun jura bang so mungkin ko la melam chong kaching hon an hek ba cepaklang nang tum tade pandak ke bang pen dak alira lo nang tidunya pa citong ni konsi chuni pono ni tum kiri kamahin penamang ke Pinya birta lan si kang ton lo kardom